Nak kanduang balahan jiwa jarek sama to ayah bundo putuh tak jua ke diuleh. Sepiak ke badan diri ayah, urang nan bukan cadak pandai ilmu umpang sekolah tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah berito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyung, dek rajin menyimak nak dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari kita cari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalangi ado di dalam. Tuah cilaku nan taluki dicaliak jomato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah orang bijak agaran buah tutuanya. Ado ampek suruh ampek tagahnya. Dan kedua, tiru baringin tengah padang, jauhkan nidui bak yambang. Kini baraliah pulau kaji, adok kadiri kayu gadang baringin orang nemongkan. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo, panuahlah bumi de umpurnya rimbun rampak saleba alam. Dek gampo indak tabokekkan, dek badai alunnya kesakah kononlah goyang angin lalu. Taguh pendirian, istiqamah dan tegar berprinsip. Kalau yakin tumbuh dipaham, sikap nan tidak urang ungkai, sajangka duduk ada kisah, satampuk tagak tak papaliang. Walau baalah bujuk rayu, haram kunyang karena kuni, pantang lama ada ulah santan. Rugi jo pitih tak baitong, jariah jo payah tak batumang, resiko tumah namanya. Tapi jangan diago martabatnya. Lompe salompe ambuat tibo, indak baserap katuduo, tak duit mati pun jadi. Kayu baringin pucuaknya cewang kalangi, tinggi melepai awan biru pidoman musafir lalu. Daun rimbun bakeh bata dua, tampek balinduang kehujanan paneh keganti payung panji. Ureknya bakeh baselo batang nan gampa kesandaran, dahan narampak pagantuangan. Artinya nak panutan. Jadi bakeh batanyo kayo ketampek salang tenggang bagak tumpuan rang mangadu. Setitiak katonyo dilawikan, garak jogari jadi contoh sifat kesuri ketuladan sumara dalam nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Walau inyo tinggi menjulang, tapi tagaknya melinduangi bukan maimpok nan di bawah. Bia gadangnya tabi rumbun, gadang menenggang kenan kete, indak melendo menggalasam. Itulah pemimpin sejatinya nak, bukan pimpinan dek jabatan. Semantang berpisau tajam, indak sembarang dirawikan dah. Joko menembak balaman diawah mangko ditabang sesuai ukuran jangko. Tapi kalau lanyau ateh daram ke bawah, karusuak siku memain kamuko mendongkak-dongkak, atau nerunciang juanan barawi, membali gantang balanjong menjual cupak bakaruak, bukalah sifat ek baringin nak. Ingatlah, apabila kayu larabah, baalah bana kagadangnya batang lapuak daun karoge, jan diaro bapucuk lai antah tindawan kabungonya. Tuah nan lamo hilang laleh, jo koncek-koncek labat tonggo, badan dikabuang-kabuang urang, tangguanglah doso salamonyo. Pahamkan bana tu nak kanduang, ube makan antikan pantang, nak jauh bala jo penyakit. Lausai kaji jo baringin, giliran kiambang tu parenai, dangala pulau paparannya. Tasabui tantang kiambang itu samalang malangun tuang. Iduknya menyisi-nyisiah, kok tagak menapi-napi. Ketangah takui de galombang, kadarik menantang mati. Lai baure indak cukam, tajuntai kapalang turun. Walau tumbuhnya di hati haya, tapi tarandam-randam tabasah tarapuang rapuang tak anyui. Bidua lalu awak basibak de angin badai betundo, kok kunun dia mampekkan. Kiambang, simbol manusia rapuh, lamah darah bamentaloyo, gamang tak punya jati diri, kian sayu kemari senjang. Sedangkan hidup angko persaingan medan ganas musuh sebalik.
Ngahiri parang jobaran tapi bak pantun-pantun urang putuh taraju walang-alang cabiak karateh tentang bingkai idu nanusah mangapalang tak kayu barani pakai. Ragu-ragu dalam bersikap bimbang mengambil keputusan alamat karam ditapi lah kalah sebelum parang. Orang penggamang mati jatuh, orang pendingin mati anyu takui je bayang-bayang surang. Di sabab korna itu nak yakin-yakin je pendirian, taguah-taguah sampai tagak. Jan bak payung tagajai pasak cuayam dianjak malam. Saseyui angin madatang salayang rinai menimpu awak lah kucuit matiaka. Nayakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nur Muhammad kipeh lah baru tungku batik. Sakali kinantan kagalanggang kalah jumanang lah diadang, patah sayuk betungkek paruah pantangkan balik ke kandang. Jukuk sepancuang tak memutih kalau salangkah alun sampai kini gagal bisa ulangi. Dibalik-balik bak memanggang ratu masaknya luar dalam. Diulang-ulang bak menyapuah sinan ke nampak kumiliknya. Sebab kata orang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu nak.